Asap namanya seperti ini. Ini batuk, pilek, tak jamin pasti sembuh. Selamat pagi guys. Pagi hari ini kami tidak bercerita tentang tanaman. Hari ini bangsa kita sedang dilanda yang namanya penyakit COVID. Banyak orang ketakutan karena COVID. Dan saya mempunyai resep yang manjur yang mau bagikan kepada sahabat, teman-teman. Misalnya satu, hari ini pengalaman saya yang pernah kena COVID. Ya. Yang pertama, ya jangan takut. Ya, itu hanya bakteri ya, bakteri. Semua bakteri itu ada ya. Dan apa yang menyebabkan kok banyak orang meninggal dunia? Karena pertama adalah rasa takut, ketakutan yang luar biasa itu yang membuat orang cemas dan akhirnya mengalami down atau imunnya turun. Kalau imun tubuh turun terus, dan itu ya membuat kita meninggal. Dan satu hal yang penting, jangan takut, juga tidak boleh ceroboh, tetap optimis. Ya, segala sakit pasti ada obatnya. Dan saya mau membagikan resep bagaimana untuk menjaga agar kita jangan sampai baru terpapar parah terus kita mencari obat. Itu yang salah. Ini pengalaman pribadi ya. Itu untuk flu, untuk batuk dan sebagainya. Semuanya itu dapat disembuhkan ya, dengan cara ini. Saya pernah mengalami, yaitu menggunakan sabun dan air mungkin ya kira-kira 1 liter, dan sabun 1 sendok. Sabun apa saja, sabun colek juga bisa, sabun bubuk juga bisa, itu digunakan ya. Sahabat dimanapun berada, ini anak saya yang pernah kena batuk nggak sembuh ya. Saya periksakan ke dokter, sudah juga tidak sembuh. Namun satu hal ya, saya asap pakai air sabun sama air sama sabun, dididihkan di atas kompor, lalu menghirup ya, dihirup dari hidung 3 kali, dari mulut 3 kali selama 5 menit. Itu akhirnya batuk akhirnya sembuh ya. Tapi jangan 1 kali, harapan saya pagi dan sore. Pengalaman saya, anak saya itu sembuh selama 3 hari. Jadi diasap pagi, sore, dan begitu seterusnya. Nah, ini ada video contohnya seperti ini. Ini diasap air mendidih sama air sabun. Ini diasap namanya seperti ini. Ini batuk, pilek, tak jamin pasti sembuh. Wis nggak usah mengeluarkan uang, diasap ya kira-kira 5 menit. Hidung diisep pakai hidung, pakai mulut, pakai hidung. Nah, ini anak saya tadinya batuk ngikil, sekarang sudah enak. Selamat mencoba. Terima kasih. Salam sehat semua untuk petani negeri. Sekian tip dari saya, semoga
berguna untuk teman-teman dimanapun berada. Selamat beraktivitas, terus semangat, jangan takut. Kalau takut berlebihan, imun saudaraku akan turun. Kalau imun turun, kita mudah terserang penyakit. Oke? Terima kasih, selamat beraktivitas.